ICBC hi thawngpang Texas in ka rak theih ning ah an pastor te minute 20 cung thawngṭha an chim ahcun an zai tam bak an ti. Kan hrem tuah hna lai ka ti tuzan. Minute 20 lawng si loin pahnih hrawng kan hrem tuah hna lai ka ti. Zei si hmanh ah caan ṭha caan sunglawi taktak ka vun hmu ṭhan i tuzan ah zan hnihnak caan ah caan ṭha ka hmuhmi hi ka lawm tuk hringhran. Thonghnih kum 17 lio ah khan HBA Bible Conference ah thonghnih 17 si ko tiah ka ruah i ka palh sual ahcun theimi nih ka ngaithiam ulaw thonghnih 17 ma si 18 dik. Mah ah hin Bethel Baptist Church ah Hakha ah khin Bible Conference an rak tuah i CCU i kan saya pakhat aa fit takmi keimah ṭhi hrawng hi si ve. Mah cucu conference cawnpiaktu ah Thiang Thlarau kong ah cucu an rak sawm ve pahnih an rak si ve. Tu hi PhD si cang systematic theology in mah cucu cawnpiak i a dih in cun Rangkun lei ah makhakha cawnpiaknak kaimi kan pale cheukhat pawl kha an tlawnnak ah Rangkun ah ka kawipa pakhat nih zeidalo siapa cu cawnpiaknak cu ṭha ko lo ma an ti. Ah, khuaruahhar sia ṭha bak nan a ngakchia deuh bak an ti. Mah cun zeidah ka chim duh tiah cun Laimi hi kum 40 hrawng a tling lomi bia paoh hi cu nan zumh lo bu ten nan ka sawm i lunglawm ka lawm tuk ṭhiam te kha vun chim ta ka duh. Nan nan ka zumh hau. A simi kan chim i nan kan zumh hau kum 40 kan tlin lo zongah kan bia zumhnak ding ah hin papuar hmasa hna nan duh ahcun kan mi puarter ko lai herh ahcun mu vai ah kan sam hna rantik nan hngah si ahcun kan pial chin lengmang ahcun ṭha lai lo i tu lio te hi zumh awk kan ṭhat lio te si ti zong kha capo bantuk biatak bantukin vun vun hmaisa vun chim ta ka duh. Tuzan hi media lei kan fale nih okay. Tuzan hi kan zapi thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi hi porhlawtpi awk kan ngei lo timi tlangtar hin vun chim ka duh. I tutan kan conference ah kan tlangtar kei ka tinmi hi Paul cawnpiakmi khamhnak thawngṭha le nihin Khrihfa nun ti si caah cu tlangtar he aa pehtlaimi peng in ka chim lai. I tuzan zong hi cu ṭhiamṭhiam cu vun chim kaa tinhmi a si. Tuzan ka vun rel laimi Baibal hi a hleikhun in a hleikhun in ka ti ko lai kan nu le ka theih tawk ah ka kan nu le nih nan uar ngaimi hla mifim pawl por hmulpho ter ding le mirum hna ningzah ter awkah santlai lo rual a kan autu timi hla kha nan theih lai te ka zumh i cucu a hleikhun in kan nu le nu bu lei hrawng i a active deuhmi nih nan uar tawn ngaimi hla si rua te ka ruah i keimah ka theih tawk ah ka palh cun ka ngaithiam u law. Mah hla he hin direct in aa pehtlaimi Baibal cacang zong si. I Paul cawnpiakmi pawl khamhnak thawngṭha kong kan zoh tikah tutan ICBC hin zeidah thawngṭha ka chim hnga ti hi ka ruahnak caan a saupi ve cang Texas ka um lio in ka ruah ka ruah i ah ka tuak i tutan cu mahin ka chim bal fawn lo i mahi Baibal cacang hin vun chim tuah lang ka ti ka vun rel ta lai mu. Ka u le ka nau hna, Pathian nih a rak in auh hna ah khan zei bantuk mi nan si kha i philh hlah u. Minung hmuh ning lei in ti ahcun a fimmi le thil a ti khomi le upat hmaizah awk tlak a simi cu tlawmte lawnglawng nan rak si. Vawlei nih zeihmanh ah a rel lomi thil Pathian nih a thim thengnak cu mifim mi kha an ningzak seh tinak caah a si i vawlei nih a der tiah a timi thil a thim thengnak cu miṭhawngmi le thil ti khomi hna kha an ningzak seh ti caah a si. Vawlei nih thil pipa i a ruahmi kha hrawh awkah vawlei nih a nautatmi le zei i a rel lomi le pakpalawng i a ruahmi hna a thim hnanak cu a si. Cu nih cun a fiantermi cu Pathian hmaiah cun ahohmanh an i porhlaw kho lo ti hi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang i Pathian nih Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i Pathian mithiang ah kan cang i a luatmi kan si. Cucaah cun Cathiang nih porhlawt a duhmi cu Bawipa nih a tuahmi kha i porhlawtpi ko seh a ti bang khan porhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi tu kha an i porhlawt awk a si a ti. Cucu Ka khin ka vun langhter chih lai i media lei nih a vun ka remh piak pah te hna selaw cung deuh a vun cawi te hna selaw mirang te khan kan vun zoh chih le lai kha cu kan ngeih dih ko caah Pathian nih vawlei ah vawlei nih zei ah a rel theng lomi vawlei nih mihrut ti a ruahmi mifim lem lo ah a ruahmi thil thil a tik kho ngaingaimi zong a ruah lomi thil hi zeicah dah Pathian nih hin a hei hman lengmang hna hnga? Zeicahdah anmah theng cu a hei kawh hna i zeicahdah anmah theng cu a hei thim lengmang hna hnga ti hi i hal lo awk a ṭha taktak lo. Hla kan sak pah ah kan mi tampi kan mitthlam ah cuang tawnmi bantukin Pathian nih santlai lo hna a hei auh hna nak ti mifim lem lo hna a hei auh hna nak a hei thim hna nak khi business ngan pipi a ngeimi hna tangka tam pipi aa khon khomi kan hawile pawl hmual va phoh ruah khin ma si hnga? Pathian nih a fim lem lo ah ruahmi hna mi zong a ciah khup kho lomi influence kho lomi mi sawhsawh tete a ruahmi hna Pathian nih a hman lengmang mi hna khi sianginn a kai i fimnak a cawng i ca a thiam i fimnak a zik tiang a cawngmi hna kan u le kan pa le an ning va zahternak caah khin maw Pathian nih a hei thim hna le hei cawi san hna khi si hnga. Tuzan ah hin Paul nih zeidah ka zawn hin a chim timi kan zoh ṭi hna lai. Cucu kan mitthlam ah a cuangmi kha aa palh lonak dingah cucu a biapi ngai rua tiah ka ruah caah hi theng zong ka vun i thimnak zong si. Dal khatnak 26 in 31 a si atu kan relmi hi Korin cakuat pakhatnak dal khat cang 26 in cang 31 a si. Hihi zawn kan i fian deuhnak dingah hin caang hranak in caang 25nak tiang tal kha kan vun rel chih kha a hau i keimah nih cun ka vun rel ti lai lo, caan a rauh deuh lai caah a tawinak tu in ka vun chim lai i cu nih a langhtermi cu Korin khua Khrihfabu chungah hin lungthin ṭhencheunak tampi a um. Duhnak dangdang tampi a chuak. Ṭanhmi phunphun an ngei. Khakha Paul nih fiangten a vun chimmi kha si. A cheukhat Paul nih an i thawh riangmang i kei cu Paul a ṭanhmi kan si an ti. Cheukhat nih a kannih cu lamkaltu Peter a ṭanhmi kan si an ti. Cheukhat nih kannih cu Apollo a ṭanhmi kan si an ti ve. Cheukhat nih an i fimter ngai i Jesuh Khrih a ṭanhmi kan si an ti. ICBC Khrihfabu hin siseh law kannih cu kan senior pastor a ṭanhmi kan si, amah hnuzulmi kan si hei ti phun in hei um ti bantuk mu. Ah kannih cu kei cu siamah biak ṭapeh ka si hei ti bantuk, kei cu sia hrang hlei deuh ka si hei ti bantuk, kei cu ah kan lead pastor deuh dan he ka amah ṭapeh deuh ka si, amah party deuh ka si ti bantuk. Khati khan an pastor te kha an ṭhen dih hna, an hruaitu hna pawl kha an nih phoih an nih phoih ti khan an um dih. A chungah factions timi a chungah khi ṭhennak, khi i dohnak, i remlonak, rianṭuan ṭi khawh lonak thil tampi a um i Paul nih zeitindah ti hna ti ahcun vailamtahnak ah a thimi kha Paul dara si tiah question mark a chiah si lo mei? Vailamtahnak i a thi ding a thimi kha Paul a si dah ra? Tipil nan in kha Paul zultu si ruah hna nan ing dah ra tiah Paul nih cun khatuk tiang khan a sik hna i a ti hna nak kha kan hmuh. Korin khua kong ah hin a chung kan vun luh hlan ah Korin khua kong ah hin thil pahnih thum te vun chim ta ka duh. Pakhatnak ah Korin khua Khrihfabu zongah a khua ning pin si zongah a tlangpin kan theih dingmi cu vawlei chawhlawn si ko seh, tangka tangka kawlnak nih a ciah khuh cikcekmi khua a si ti hi Korin cakuat kan rel tikah kan philh lo dingmi a si. Korin khua cu business a tuahmi vialte ti in siseh, tlang in siseh, heh business minung vialte an i ton dihnak cosmopolitan city a si. Cosmopolitan mix an ti. Mah vialte aa cawh dihnak an i ton dihnak si. An ruah bikmi le mizapi nih mi tam deuh nih an duh bikmi cu Korin khua chung i ummi hna nih an ruah bikmi cu zeidah si? Zeitindah ka rum khawh lai timi hi an ruah bikmi si. Zeitindah zei business dah ka tuah lai, zeitindah tangka tampi ka ngeih lai i zeitindah ka rum khawh lai ti hi a ruatmi an si. Ka langhter duhmi cu Korin khua hi vawlei chawhlawn kawlnak nih a ciah khuh dihmi khua a si. Pahnihnak cu a biapi taktak nupa sualnak nih a ciah khuh bakmi khua a si ti hi kan philh lo dingah biapi ngaingai. Korin khua chaklei khin tlang pakhat a um i cucu Temple of Aphrodite an ti. Macuka zawn ah cun Paul chan hlan deuh i Roman geographer an timi Strabo timi nih a ṭialnak ahcun macuka zawn temple ahcun sacred prostitute timi a vai ah temple prostitute hlawhhlang nu mu biakinn chung temple chungah cu Temple of Aphrodite temple ahcun hlawhhlang nu thongkhat ṭhawng an rak chiah hna i macuka i pa pawl nih vai thlahthlam cu an huam taktak mi si. Tlangpi macuka cun tangka kawl i macuka i vai thlahthlam cu cucu a min thang taktak mi si ruangah hin Bible thiam nih an timi cu hi lio chan hi Korin khua Korin khua mi bantukin va um timi bia na chim si ahcun a sullam cu nupa sualnak va tuah tinak a si. Slang si biathup mu. Mirang ram ah khan nan theih ko lai slang zei si kha. Korin khua mi hna bantukin va um hlah tiah cun an chim duh taktak mi cu nupa sualnak ah na duh pam va um hlah tinak khi si. Cu tluk tiang cun biafang tiang kha Korin timi Korin khua mi ban pakhat bantukin nung hlah timi biafang kha an rak hman i ka langhter duhmi cu Korin khua hi nupa sual duhnak nih i thlahthlamnak nih a ciah khuh taktak mi khua a si ti hi si. Pathumnak cu biapi taktak hoimi cu zei si Korin khua hi biaknak lei zumhnak phunphun a umnak zumhnak phun tam tuk nih a ciah khuhmi khua a si. Korin khua mi hna Korin khua chung ah hin temple hi a tam tuk i Pathian min phunphun hi an pek i temple hi Pathian min phunphun an sak i cucu biakinn tam taktak Pathian min tam taktak in ummi si. Korin khua chung i ummi mi tampi zong nih hin an chimmi cu zei Pathian deuh hi dah ka biak hnga ka caah hin zei Pathian ka biak hin dah a hlawk hnga ti hin an ti. Mirang holh cun God shopping an tuah ti si tawn in Pathian shopping an tuah shopping chim duhnak cu kha Pathian phunphun kong kha an hlathlai cu zei Pathian ka biak ah khin dah khi ka hlawk deuh lai a ṭhat deuh lai ti kha Pathian shopping an tuah i cu nih cun zeidah langhter tiah cun Korin Korin khuami mi tampi hi Pathian kong zong ah hngalh duhnak an ngei. Khi ka hei chim duhmi cu idea phunphun biaknak kong ah ti philosophical idea a tampi vei ah a thei lengmang mi an si. Mi hi an khualai mi an i butbiknak public square ah hin zei pawl dah Korin khua hin a rak ra peng tiah cun khuakhat in khuakhat ah aa ṭhialmi sophist an timi pawl, biachim thiammi pawl, holh a thiammi orator an timi tuchan i philosopher kan timi pawl sophist an ti hna i mah cu pawl cu public square ah mi an i butbiknak pawl ah hin bia an chim cu. Bia dawh dawh bia ṭha ṭha mi lunglami bia kha biathluan sau sau he bia an chim i cuticun zeidah an kawlmi si tiah cun Bible thiammi hna nih an chimmi cu hi pawl nih an rak kawlmi hi thil pahnih a si kho. Pakhatnak cu zeidah si tiah cun social status an kawl ve mi lakah ti a cuangmi le a langmi khi hmunhma a ngei ve mi si kha an i zuam i kha pawl kha mi lung an la ngai biachim le an thiam vei ah an bia kha biachim thiamnak kha biachim kha an thiam tuk tikah mi lung an lak i pahnihnak cun zultu an ser sem kha siangngakchia an kawl cu hlan chan ahcun khi vei ah Socrates a changtu Plato te hna Aristotle te hna chan in hin annih cu zeitindah fimnak an kawl dan hi siangngakchia an kawl dan hi si ti si ahcun khati khan public square ah mi umnak khan bia dawh dawh bia ṭha ṭha mi lunglami bia kha an vun chim an vun chim an vun chim tikah khati khan siangngakchia kha an ngei hna i siangngakchia nih khan an zulh hna i hlan chan ahcun classroom bantukin hitin cawn kha a si lo i kan theih bantukin Jesuh rong kha siangngakchia a auh hna tik khan zultu a auh hna khan si lo mei Mathetes timi cu learners tinak students tinak zultu kan ti lamang mi khi hlan lio cun zeidah si mak kha an saya kha a hnulei in an zulh i an memory in khan a si khawh chung kan siapa nih zeidah tuah zeidah chim zeitluk dak ah cinken khawh lai timi kha an i zuam peng i Judah mi hna khi chan chan 14 tiang an i cinken khawh cu kannih cu ka pu hmanh ka thei ti lo i ka chim duhnak cu mah ti khan annih cu a cawngmi an rak si kha bantuk pungsan khan hi lio chan zong hin Korin khua zong ah hin kha pawl sophist an timi pawl kha mi tampi umnak khan bia an chim i he tiah vai minung kha an i lak hna i hi hna pawl biachimnak le veinak nih hin Korin khua hi cu a tampi a ciah khuh tiah an ruah i influence a tuah tuk i cucu Korin khua Khrihfabu zumtu zong hi a tampi hi nih hin khatlei ah vai ah a hrawhhralhnak hna zong tampi lai ti tiang hin an ruah i hi hna pawl caah hin vai ah philosophy a uarmi hna kha bantuk bia ṭha bia dawh bia thluan sau sau in khi vawlei ka rik mifim pawl bia a uarmi hna pawl caah hin vailam tahnak cung i a taklawng in thimi pa kan khamhtu Messiah a si ti cu zumh ding ah hin hruh bia bak khi si ko cu. Folly mu mirang cun khi hruh bia sullam zong ngei lomi bia bak hi a si ko ti kha tuchun kan cawnnak zongah kan vun chim pah. Cu ruangah Korin cakuat pakhatnak kha kha tunai kan vun relmi a dal hnihnak cang khat in cang nga ti kha ka rel ta hmenh le zoh hmenh u. Paul nih mihi context cungah hin dawkaw tin a chim cu, ka u le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli, Pathian biathli ka ti tik paoh ah hin hnakhaw phun le zei bantuk theih ding ah ruah lo ding. Paul theology kan cawn lio si caah Paul theology ah hin Pathian biathli a ti lengmang mi hi kan philh lo ding mi cu Jesuh Khrih hi a chim lengmang mi si ti hi nihin zumtu nih kan philh lo ding mi si. Cucu kan duh lo zongah Paul cawnpiaknak kan duh lo kha si ko. Kei ka rian cu Paul cawnpiaknak chim kha si. Nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rat ah khan biathluan sausau le cathiam sang pawl nih an hmanmi bia kha ka hmang hna lo, a ti. Zeicahtiah nan sin i ka um lio ah khan Jesuh Khrih le vailam i an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le khah kaa timhmi a um lo. Cucaah nan sin i ka rat ah khan tlahnimhnem tein le therphang lengmang in ka um i kan cawnpiakmi hna le ka phungchimmi ah khan nan lung an pemhtu hna cu minung fimthiamnak holh dawhdawh kha si loin Pathian thlarau ṭhawnnak tu kha a si deuh. Cucaah cun nan zumhnak cu minung fimnak ah aa bunhmi si loin Pathian ṭhawnnak i aa bunhmi tu kha a si deuh timi bia Paul nih a chim tikah hin a mitthlam ah a cuangmi le careltu hna zong nih an mitthlam ah cuangmi cu tunai ka chimmi pawl kha si. Khakha pakhatnak ah kan vun philh lo dingah bia vun denh ta cia kan chim dingmi kan fian deuhnak dingah cucu ka hin vun langhter ta ka duh. Mi tampi cu cu vawlei khuaruah ning kha hna pawl fimthiamnak le biachim thiamnak, biathluan sausau, biadawh dawh khakha bantuk nih khan an thluak an khuaruahnak kha va influence a tuah tuk hna, a ciah khuh tuk hna tikah kha bantuk philosophy an uar tuk, an biachim thiamnak an uar tuk cun Judah mi hna nih khat lei ah kan theih bantukin annih cu miracles uar tukmi an si, sign uar tukmi an si, khuaruahhar thil hmuh hmasa lo ahcun ka zum lai lo hei ti pungsan i ummi kha an si tik khan Bawi Suh zong nih rak timi hna kha. Cu tikah kha bantuk mi hna pawl caah cun Paul nih zeiti ti ahcun dal khat cang 18nak ah khan vailam cung Khrih thihnak cu pakpalawng bia, FOLLY, folly mu, vailam cung thihnak cu pakpalawng bia a si a ti. Cun pakhat dal khat cang 20nak ah khan, oh sorry, cang 20 le cang linak zongah khan Paul nih zeitindah ti tiah cun, oh sorry, dal khat cang 20 le cang thumnak ah tlukrilhnak lung, stumbling block, minung nih i pah i i chuih kan i chuih i kan tluknak thingtum lungtum bantuk a khin a cang ee a ti. Zeicah kha hna pawl nih vun fian khawh ding le vun cohlan khawh ding sullam ngeihter khawh dingah a har tuk ti kha Paul nih a chim duhnak cu si. Paul tu nih cun kha pakpalawng an timi tlukrilhnak lung an timi kha Paul nih cun zeiti vailamtahnak cung i Khrih thihnak cu khamhnak caah Pathian ṭhawnnak, Pathian hmual a si a ti. Nihin kan cawnnak zongah kan rak chim cang. Dal khat cang 18nak le cang 20 le cang linak ah cu nih cun minung fimnak kha hruhnak bantukin a canter a ti. Dal khat cang 20nak ah khan minung fimnak kha hruhnak bantuk ah a canter. Minung nih a thuk tuk, a sang tuk an ti an ruah len nain khan cucu tlukrilhnak le hruhnak bia bantuk khan an ruah i cu tikah Pathian fimnak, minung fimnak hi Pathian hruhnak hmanh a tluk lo ti kha Paul nih a chim i ka hin Paul nih Pathian nih vailam cungah vawlei fimnak cu hmual a phoh timi a chim dih hnuah Paul nih zeidah tuah ti ahcun Korin khua zumtu hna kha a zuamcawhmi hna um i cucu dot thum in kan vun zoh hna lai tuzan ah hin. Point pakhatnak caang 20 le caang ruknak te kha si. Paul nih a timi cu tanai kan relmi ah khan Pathian nih a rak in auh hna ah khan zei bantuk mi nan si kha i philh hlah u a ti. A biapi taktak mu US ah kan nih zumtu hna ca zong ah hin nanmah nunnak cio kha i zoh u law nan fiang ko lai. Pathian nih an auh hna lio ah khan zei ngaingai nan rak si lo kha nan philh dah ra tiah Paul nih a tinak hna khi si cu. Nanmah lila zong kha hi dirhmun nan phanhmi hi tuak hmanh u. Zei nan si tuk ca khin mah hi dirhmun hi nan phanh. Zei ngaingai a si lomi, a fim ngaingai lomi, fimthiamnak zong ah zei ngai a si lomi, khi zatlang nunnak zong ah mi a hip kho ngaingaimi zong a si lomi, ramkhel vawlei zong ah zei huaha a si lomi lawngte nan rak si ko kha. Pathian nih an rak kawh hna lio ah khan nan i hrin ṭhan lio ah khan zei bantuk minung nan si kha i zoh u law nan i fiang ko lai tiah Paul nih a ti hna nak a si. Ka hin an social status minung tahnak in thil pathum in Paul nih a hal hna. Mifim ngai nan rak si maw ti kha Paul nih a halmi hna si cu. I ruat hmanh u, Korin khua Khrihfabu hna Pathian nih an rak auh hna lio ah khan hodah nan lakah mifim ngaingai nan rak um maw? Nan fim maw? Mifim ngaingai nan rak si maw? Sinai sai hlah. Mirang cun zeitin dah ti tunai kan vun hmuh ko khah. Not many of you were wise. Nan lakah khan mi tlawmte taktak lawng dakaw, chim tlak lo te lawng dakaw, mifim nan rak si ko cu vawlei tahnak in. Vawlei tahnak hrimhrim zong in mifim ngaingai nan rak um lo khah. Wise a timi cu fimthiamnak ah thluak a ṭhami mu intellectually elite pawl khi dakaw chim duhmi si cu. Cucu a fim ngaingaimi nan um maw? Khuaruahnak lei ah a fim ngaingaimi philosopher te hna pawl, cawnnak a ngeimi educated ngaingai, catang sang pipi ngeimi te hna nan rak um maw? Pahnihnak ah thil ti kho ngaimi nan rak um maw ti mirang cun not many were powerful. Nan lakah khan ho ngaingai kha powerful. Powerful an timi cu zei pawl dah an si tiah cun ramkhel zong ah zami mu politically connected. Kha pawl nan um maw? Zatlang ah tah socially influential nan rak si rengreng maw? Zei bantuk minung dah nan si i tuak hmanh u nan rak si lo kha. Cun upat hmaizah awk tlak ngai tah nan rak si maw timi hi noble birth se mirang cun. Mi chuah ṭha, mi hrin ṭha, miphun sang, salomai upper class an timi pawl, mirum, mi ngei, mi ṭhawng, mi lian, chungchuak ngaingai zong nan rak si ṭung lo. Paul nih Korin khuami hna a chimhmi hna hi kanmah zong a vun kan zuam cawh ve rua tiah ka ruah ko cu kei cu ka timhtuah pah zong hin mu cu rumro cu vei ah ka mitthlam le keimah sining zong hin a vun cuangmi cu si. Laimi balte hi minung panga au hna law hlawn ceu le kheng lawt le zei a zei au hna law an dihlak in anmah cio ten bia hal hna law miphun sang an si dih lai. Aho hmanh a niam mi an um lai lo bawi phun kan nih ba ngia timi lawngte kan si dih tikah hin zei cu dik ka hin pawl kan va al hnga dik maw? I duh ka hin ka chim duh ngaingai mi tu cu zeidah si tiah cun nan lakah hin mi tampi cu mah bantuk mifim cathiam thil ti kho le mi si kho ngaingai nan um lo khah mi sawhsawh tete catang ngei lo tete zeipi pa thil ti kho ngaingai nan rak si lo kha nan hngal ko lo mei nanmah bantuk tete kha dawkaw Pathian nih an thim ko hna kha an auh ko hna kha ti kha Paul nih anmah nunnak in khan direct in a vun ti hna nak kha si. Ca cun ka chim duh ngaingai mi cu Pathian nih mi a kawh hna tikah hin minung tahnak men in mi a kawh hna lo. Vawlei tahnak men in mi a kawh hna lo. Cucu Korin khuami Khrihfabu ca zongah a hmaan i nihin kan Khrihfabu cio ca zongah a hmaanmi a si ko. Nihin ah hin hi dirhmun kan phak te hna, hi tluk in Pathian nih a kan cawisan te hna hi zei ngai kan rak si tuk ruangah si maw? Cucu i ruat ṭhan bak u, i hal bak u ti kan duh ve hna. Zei ngai na rak si tuk ruangah maw Pathian nih hi dirhmun ah hin an chiah, hi ram ah hin an chiah i hi tluk hin Pathian nih an cawisan. Na rak fim tuk ruangah maw? Ca tampi na rak rel ruangah maw? Mi a hip kho ngaimi na rak si ruangah maw? Ramkhel vawlei zongah a za ngaimi na rak si ruangah maw? Kanmah lakah mi tampi cu kan si lai lo tiah ka ruah. Hi dirhmun kan phanhmi hi Pathian a ṭhat tuk ruangah dakaw a kan cawisanmi a si ti hi kan fanu nih hla sakmi bantuk a si. Cucaah aa porhlaw ngam ding kan si lo hi. Porhlawt khawhnak dingah a ruang hrimhrim kan ngei lo ti hi tuzan kan relmi nih hin pakhatnak ah rak kan hngalhter seh ti ka duh ngaingai. Pahnihnak ah caang hlei 27 in 29 ah khan kan hmuh i cucu zei ruangah dah zei ah rel lem lomi le a dermi vawlei nih a der a timi thengtheng cu a thim hna timi a thim hnanak a ruang kha Paul nih a chim. Zei ruangah dah a thim hna 27nak a timi cu mifim pawl ningzahter ruah ah a ti. Kha hla zong ah kan sak ka timi kha mu. Vawlei mit ah hruhnak a lomi Pathian nih a thim thengnak cu vawlei fimnak a hruh zia langhter ruah a si. Zeicah minung fimnak vawlei fimnak in Pathian hngalh khawh a si lo a ti dal khat cang 20 le cang khatnak ah khan kha vawlei fimnak kha hna pawl philosopher pawl khi public zei ka ti lai speaker pawl orator an timi pawl nih khan biachim cu an thiam tuk khuaruahnak zong a thukpi an ruat nain cucu nih cun minung fimnak in Pathian kha an hngal kho lo ti kha Paul nih a chimmi a si. Cun 27nak ṭhiamṭhiam ah khan a dermi hna kha zeicahdah a thim hna? A ṭhawngmi hna tu thim loin miṭhawng hna ningzahter ruah a si ti. Pathian nih a dermi a thim hnanak cu vawlei ṭhawnnak hi power a ti lengmangmi vawlei ṭhawnnak a der zia langhternak caah a si. Zeicah vawlei ṭhawnnak cu zeitluk hmanh in vawlei hi ṭhawng sehlaw, zeitluk hmanh in ṭhawng law zeitin hmanh in naa khamh kho lo ti hi cucu Paul nih a chim lengmang mi cu si. Vawlei ṭhawnnak in hin vawlei hi khamh khawh a si lo. Vawlei ṭhawnnak, vawlei minung thil ti khawhnak in hin minung hi khamh khawh a si lo caah hin ahohmanh hi aa porhlaw kho ding kan um lo. Cu vialte nih aa tinhmi cu ahohmanh Pathian hmaiah kan i porhlawt khawh lonak hnga ding caah a si a ti. Mirang ah khin ka highlight ko khi so that timi te kan hmuh lai. So that nak hnga ca no human being might boast in the presence of God. Pathian hmaiah zei bantuk minung hmanh aa porhlawt lonak ding caah a si ti kha si. Zeicah nihin zongah kan chim kan khamhnak te hna khamhnak te hna minung ṭhawnnak le vawlei thil ti khawhnak in i ser kho i selaw kei hna he kaa ser khawh pah hnga a dang he kan nek tuk hna hnga kaa porhlaw colh hnga. Cacun aho hmanh zei bantuk minung hmanh kan i porhlawt khawh lonak ding caah Pathian nih cuticun a tuahnak a si ti kha ka hin Paul nih a vun kan chimhmi cu si. Cucaah Khrih ah nu le pa u le nau hna kan derthawmnak hi ka chim duh taktakmi cu kan derthawmnak hi Pathian caah dawnkhantu a si lo ti tu hi ka vun chim duh deuhmi cu si. Na derthawmnak kha Pathian caah dawnkhantu a si lo. Pathian ṭhawnnak Pathian hmual aa langhnak hnga ca tu ah a rak herhmi, a rak hmanmi a si. Cu ruangah cun dakaw amah Paul hrimhrim nih a cakuat vui hnihnak a ṭialmi Korin cakuat pahnihnak 12 pakuanak zongah khan a donghnak ah cun a fianmi cu Pathian nih na vel hi ka vel hi na caah a za ko a ka ti ti. Mah zong kha a cung kan rel si ahcun zei ruangah dah ka chung ah hin zei si ṭemṭawntu ka ngei ti cu mu. Zei si kha Baibal thiamsang an i al len zong khan a phian chuah kho lo. An chuah dan kha a dang dih. Nan zei si hmanh ah khan Paul nih a cung te a chimmi cu mi hi ka theihmi le ka hngalhmi le ka hmuhtonmi ruangah hin kaa porhlawtnak hnga lo a ti cu. Ka chung ah khan vei ah tlamtlin lonak a ngei ve tinak si cu zei dik. A cungah bia a denhmi cu kaa porhlawt sualnak hnga lo a ti. Mah ka zawn zong khan Paul nih a chimmi cu a donghnak ah cun ka derthawmnak tu ah hin kaa lawm cang a ti cu. Cacun kan derthawmnak hi Pathian caah dawnkhantu a si lo. Khrihfabu hruaitu kan i thim tik zongah hin aa vun pehtlai pah i tutan kan conference i topic pakhat deuh he vawlei tahfung sawhsawh biachim thiamnak a ngeimi maw, macun mi a hip khomi maw, tangka tampi a ngei i thil a ti khomi maw, khi bantuk khi pakhatnak bia ah kan zoh i Khrihfabu hruaitu, thlarau lei hruaitu ah kan thim sual hna si ahcun cucu kan i palh taktak. Vawlei tahfung in thim ding a si lo i hmasa bik cu Pathian nih hin zei zeitindah minung hi vialte hi Pathian he zeiti ho nih hin dah a kan neihter khawh bik lai, zeitindah hihi Pathian lei i a kan hruaitu kan pastor te hna ho nih hin dah an bawmh khawh bik lai timi hi cucu kan zoh hmasa zungzal ding a si ti zong kha ka hin vun chim chih ka duh i pathumnak ah caang 30 in caang 31 nak ah Pathian kawhnak nih zeidah a chuahpi timi kha kan kan hmuh. Zeitindah ti Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang a ti. Mirang ten ka vun i noh chih. And because of him, amah ruangah si lo mei. Amah ruangah you are in Christ Jesus. Amah thawngin si lo le amah ruangah hin Jesuh Khrih chungah a ti kha. Jesuh Khrih he Jesuh Khrih chungah kan ti lengmang mi cu Jesuh Khrih he pehtlaihnak ngeih kha kan chim duh zungzal mi si. Pathian nih cun kannih cu Khrih Jesuh he a kan pehtlaihter cang a ti. Khrih chungah a ummi kan simi Khrih he kan i pehtlaihmi zong hi Pathian thawng a si ti kha Paul nih a chim cu. A mirang khi nan rel chih cun nan fiang ko lai, mirang fiangmi nih cun because of him, amah ruangah Jesuh Khrih chungah kan um. Amah thawng in dakaw Jesuh Khrih zong he kan i pehtlaihmi hi a si. Cucaah cun zeizong vialte Pathian vel dakaw a si ti hi ka han a chimmi si. Pathian nih Khrih cu kannih fimnak caah a ser cang a ti. Amah thawng cun kannih cu Pathian he kan i rem i Pathian mithiang ah kan cang i a luatmi kan si a ti kha. Ka zawn te khin a mirang khi zoh hmanh u law biapi cang lai. Kan vun chimmi nih hin kan vun cawnmi zong kha nihin cawnnak a ra lomi ca zong ah bawmtu a si lai. Who became to us wisdom from God. Pathian sinin a rami fimnak, amah Khrih hrimhrim kha kan fimnak a si cang ti kha. Our wisdom. Cun righteousness a ti, kan dam kan dinnak si lo mei? Pathian hmai kan dinnak zong hi cucu amah a si. And sanctification a ti, thiannak kong kan chim kha, thianternak zong hi cucu amah thawngin a si. And redemption a ti, luatnak tiah Lai Bible thiang ka vun relmi te kha. Cucu zeitindah a ti, Pathian he kan i rem a ti kha kha. Cun kha kha kan i rem a tinak zawn kha zeidah si? Righteousness, dinnak kha chimmi si. Cun Pathian mithiang ah kan cang a timi kha sanctification a timi kha si. And cun a luatmi kan si a timi kha cucu redemption kha nihin i kan vun chim lengmang mi biafang pawl kha direct a Bible biafang ning te khan ka vun langhtermi kha si. Cucaah cun Khrih cu pakhatnak ah timi cu kan fimnak wisdom a si. Cucu vawlei nih a herh bikmi fimnak a si ti hi ka hin kan vun chimmi cu si. Amah Khrih hrimhrim cu kan fimnak a si. Khrih kong kan theih i khakha Khrih kong theih kha fimnak bia wise teaching a si tinak khi si loin amah Khrih hrimhrim kha a ngeitu kan si cang i Khrih kha kan fimnak ah aa cang ti kha Paul nih a chim i cu amah he kan i pehtlaihnak amah chungah kan umnak thawng in minung fimnak in hngalh khawh lomi Pathian kha kan hngalh khawh i minung fimnak in hmuh khawh lomi Pathian kha cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawng cun Khrih thawng in cun kan hmuh khawh ti kha Paul nih a chim duhnak si. Pahnihnak ah dinnak righteousness tanai Pathian he kan i rem a timi kha vailam cungah Khrih nih a tuahmi thawng in Pathian hmai ah a ding tiah thanhpiak kan si cangnak miding kan si cang Pathian hmai timi nih hin zong i kan chimmi Paul nih ka hin a vun chimnak kha si. Cun thiannak sanctification a vun ti. Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in mithiang ah kan cang i thiannak lei ah kan ṭhang hniahmah. Amah thawng in Pathian caah thleidanmi kan si cang kannih cu. Zumtu paohpaoh hi a dang tein thleidanmi kan si. A rianṭuantu ding ah si. A dang tein thleidanmi thiannak kong kan chim paohpaoh ah hin Baibal ah thiannak a hrampi cu zeidah si peng ti ahcun Pathian a si. Pathian lawnglawng hi a thiangmi si. Zeidang vialte a thiang kan timi paohpaoh hi biakinn a thiang kan timi zong hi zeidang ruang a si lo. Pathian biaknak a kan hmanmi a si ruangah Pathian he kan pehtlaihter ruangah a thiangmi tiah kan tinak a si. Bible thiang kan timi zong hi Pathian bia Pathian he aa pehtlaih ruangah a thiang kan tinak si. Biakam Hlun chan in Judah mi nih biakam kuang a thiang an ti zongah a taktak cun Pathian ca i Pathian bia chiahnak i an hmanmi a si ruangah khan a thiang an tinak si. Thian timi a sullam rengreng hi a dang ten thleidan ti si. Kanmah vialte zong hi zeicahdah a dang ten mithiang tiah Paul nih Biakam Thar in a ti lengmang ti si ahcun Pathian nih a dang tein a thleidan separated from salomei thil pakhat khat in a dang ten thleidan kha si. Cu bantukin separated from lawng kha si loin thleidan kong thiannak kong kan chim tikah hin separated for zei ca dah thleidan kan si? Amah a kan kotu mithiang ah a kan sertu caah thleidanmi kan si ti hi a biapi tukmi si. Cucu nitin kan nunnak ah Khrih lawh chin lengmang nak lei ah nun thiannak lei ah kan ṭhan khawhnak zong hi Thiang Thlarau kan chungah a um ruang a si. Thiang Thlarau hi rian a ṭuan. Khrih he kan i pehtlaihnak a thuh deuhdeuh, a ṭhat deuhdeuh, a ṭhawn deuhdeuh, kan vun pil chin deuhdeuh paoh ah nunnak hi a thiang deuh lengmang. Khrih he naa hlat deuhdeuh paohpaoh, naa hlat naa hlat naa hlat deuhdeuh paoh khan na nun kha a thurhnawm chin lengmang i Pathian duh lomi kha na tuah chin lengmang i naa naih deuhdeuh paoh ah khan cucu cucu dawkaw Biakam Thar nih thlarau mi sinak a ti lengmang mi cu si ko cu. Biakam Thar nih thlarau mi sinak Paul te hna nih an ti lengmang mi zong khi a taktak ahcun pulpit cung ah si cun no cun i le la khe phun phun salo le salo va tuah khi salo cu. Jesuh Khrih chungah thuk chin lengmang, Khrih chungah khakha kan pil i kan ṭhanmi kha cucu nih cun minung hi nun thiannak lei ah kan hruai thluahmah i nihin kan khamhnak zong hi cu ti cun a kal cuahmah timi kha nihin zongah kan rak chim cangmi kha si. Palinak ah Paul nih a chimmi cu kan luatnak a ti, redemption kha chim i Khrih nih sualnak sal sinak chungin thaizing kan cawn dingmi ah a tel te lai. Sualnak sal kan rak si kha chungin khan Khrih nih, Khrih thawngin cucu sal sinak in a kan luatter cang timi thawngṭha kha ka hin Paul nih a vun chimhmi hna cu si. Cucaah cun Paul nih a chimmi cu kha Korin khuami hna ruat hmanh u, kan i thawknak zong hi thiamcoh kan sinak zong hi amah Pathian a si. Cun kan nunnak lamthluan vialte zongah thianter kan sinak zong hi amah Pathian ṭhiamṭhiam. Kan donghnak, kan luatnak, luatnak tling kan hmuh te lainak kong zong khi amah Pathian ṭhiamṭhiam si. Kan hramthok zong amah, kan lai zong amah, a donghnak zong amah a si timi langhternak caah a chimmi si. Cucaah cun Jeremiah nih a ti bang in i porhlawt ding a si ahcun Bawipa lawnglawng ah i porhlawt khawhnak lam a um timi Jeremiah dal 9 23 in 24 kha Paul nih a vun i cherhchanmi kha si. Caang 30 le caang khatnak kan vun relmi kha kanmah kong si loin amah kong le kan ca i a tuahmi thil kong tu hi kan chim len awk a si ti hi Paul nih ka hin a vun chimhmi hna cu si. Hika zawn te ah caan ka vun lak deuh sual si zongah vun ka ngaithiam ko law. Tunai ah sia Lal Cung Awi nih video a vun ka piah ruangah khan chim kaa tim lo nain ka vun chim ta hmanh lai. Online ah khan thawngṭha ka chimnak a donghnak lei khi minute 15 an khat i maka kha zei dik ka thei lo maka timh ciammam in ka chimmi zong pakhat hmanh um lo. Maka kha an share i minung 500 leng nih an share rua ka ti. An ka chimhnak ah tunai khan ka vun hmuh i maka kha zei dah si tiah cun Dallas ah Chin Christian Youth Fellowship DCCYF program in pumhnak an ngei i Princeton in ka dih ka aw ka dih ka si mah ah khan caan ka vun ting i mah kha pah khan mino pawl thazaang peknak ah thawngṭha ka vun chimnak ah khan khi kan origin kan root kha i philh lo ding zeitindah kan i thok timi i philh lo ding kong ka vun chim pah thazaang pek pah ah khan ka vun chimmi te kha si. Mah kha mi tampi nih a ngaih dan an i palh an share lengmang tik khan a ngaih dan ni palh sual lai ti khi ka vun phang ngai. Cucu vun chim ta ka duh. Mikhi vialte a kaa chung khan zei ka chim cu ka thei lo ka ngai ṭhan ti lo i mu. Ka nunnak chungah hin Thlangkhum lo ah chuakmi ka si kei hi Hakha chuakmi ka ti nain Thlangkhum kha Hakha pawng si ca mu. Thlangkhum ah a chuak i ka chuah kaan ka kuai se zong aa chun bal lomi ka si. I maticun tangkhat tangcheu ka ti lai cu ken kai siang kai hmanh khi zeitluk in dak ka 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 ṭaw ka ti ko lai cu kawl holh kan i hlan cu zeitluk in dak ka ṭaw ti ahcun tangcheu ca an puai hi dakaw wah lunglawng te kan rak suai ko mi cu kan hawile ka rak ṭial piak peng ko hna cu kaa cinken rih ka hawile tete he tangcheu pawl kum nga ka si kaa cinken rih ma cu tu cu wah lung ṭial piak ka hin khai khet kawl khat lengmang an rak ka ṭhen i ka ban hi thi kal kho lo kan rak khat dih ka thiam tuk ko eh ma cu dok caan pui si cang lai tiah ka hawile tangcheu tete nih cun an i ceih i cami pui cu zei dah si hnga tiah ka rak ṭih tuk i kaa zawtter cu kaa zawtter i tangcheu ka sung ko caan pui sullam ka rak theih lo ruang ah mu Siamah darcuai an rak ti a theimi nan um lo dik. Mah cucu kan siamah rak si. Na pa min ho si ti rak ka ti a hal cio hna. Ni uk pa ka rak ti. Pa min lo ka um ti khan ka rak to tuk cu. Ma ti cun khuasik ka hin ke lawng hna hin kan rak kai i ma cu bia le lam phan ah kaa timhmi si lo caah chuak chom zong ka vun chim pah lai i zeidah ka rak hman ti ahcun makha khuasik i ke lawng te hna kum nga nih Runtlang thlangkhum chak khi ni cheuh cheuh Hakha hrawng ummi nih nan mitthlam nan cuanter khawh lai. Mah a thlang hrawng in veilo ka ke in kan kai tawnnak ah khan zeidah cang ti cun an kan puak caan puak lo caan kha si cu mu kan u le te he cun khuasik nih khan zeitin dih a ka tlaih a ka tom dih ka rak tlu peng. Ngakṭah siang ka um hnu zong hin hi ka unai um ko cu. HBC Sakoa kung tang ah khin rak ka char hlah selaw tu hi ka hin ka um ti lai lo ka thi cang lai mah ah khan. Atu hi uceu nupi ka unaih nih hin Sakoa kung tang ah a rak ka char i dakaw HBA zung pawng te clinic ah khin bai lo doctor Hmuh Thang si rua ti mah khin si rua ka hloh kha cu zei suimilam zei zat si cang kha cu ka thei ti lo ka ka Sakoa kung tang i ka rak tluk in mu ngakṭah siang ka um hnu pi tiang a ka ṭhih cu ka ngan pi tiang ka thahri hi fak peng. Hei chim duhnak cu makha kong kha ka chim i dik kha ka chim lomi kha cu tam tuk cu mu. Cun ngakṭah sian kan bo ah vialte he HBC hrawng ummi nih hin vei ah HBC hrawng a rak ummi nan um siah cun vei ah nan theih lai. Cun uceu le uneih kan hram bak a um pengmi an si. An inn cung zong a saupi kan um i hna kan hnawh taktak mi hna chungkhar an si. An inn he ar he kan fiar thulh kan zuat thulh. Kei tu hi cu ka rak fiar tuk lo. Man cu cu bai ah ka ka i hrawm ko ning ka unau sin ah khan man cu cu ar hrik le vei zong hen i khun a kai dih men lai. An mitthlam hin ka chim pah hin a cuang men lai. Kan bo ah kha an kan theih piak lomi tam tuk ve lai HBC ngakṭah siang kan bo ah ha kha kan u le kan hawi le cheukhat hna hi dakaw an fiar an ti an ṭhuat mi hna hi zeidang an fiar salo cu ka upat hnu Bible siang kai hnu ka ruah ṭhan hin ka lungfak tuk. Zan tim ah khin dakaw dum ah an ṭam dong an va sik i chiti an fiar i an va kio ko cu ṭha tong pawng tiva ah zeicah dah an ṭam dong an fiarnak a ruang um lai cu Bible siang ka kai hnu ka ruah ṭhan mi cu khi thlum al le vei hna kan rak hal tuk rua zei cawna ka fiar ti si lo an tam mah dum cia an tam va fiar i va i kio mah ruang hna cun thideng an rak ṭhuat si. Hei chim duhnak cu bawa kha phun phun um e kha bantuk kan bawa vialte kha hei tuak tik i nihin ni ah America ram ah Princeton hna si an ka rak kai tikah hin ka chim tikah khan minung lei phun rumro in an ka ngaihpiak ding kha ka duh lo ngai. Kei ka chim duhmi cu minung story nak khan Pathian nih zeitindah thil a tuah i timi kha ka chim duh lengmang mi cu si. Ka hin 26 i kan vun relmi ah khan Paul nih timi cu Chikkhat ten law. Ka u le ka nau hna, Pathian nih a rak in auh hna ah khan zei bantuk mi nan si kha philh hlah u a ti cu. Nanmah cio zong hi atu kha cu ICBC kha kan hngalh tukmi hna nan um lo. I keimah kong kha ka hei chim sawsawh ta i Ka chim duhmi taktak cu keimah kong kha si loin Pathian kong kha si. Nanmah cio zong hi Pathian nih an rak kawh auh hna lio ah khan zei ngai ko dah nan rak si timi kha ka chim duhmi cu si cu. BCH ka kai hnu i lo kan um lio i an min ka vun chim lalaw le tawkling le nupi timi kan inn chak ah rak ummi an si. Ka philh hna lo. Ka ngakchiat te lio si nain. Sizung ah an rak um i an nupa sizung i CCU siangngakchia ENM assistant leader ka rak ṭuan lio hin thonginn le sizung ah thlacam kan hawi le kan rak vak tawn i mah hin an ka hmuh i ka theih ko hna nang ka theihter lo nan khan ka ngakchiat lio mui he khan an pehtlaihter an ka theih rua an nuva bakin sizung ihkhun cungah an ṭap aw an ti an fian lai te ka ruahmi cu an muihmai le an biachim ka zoh ah khan a si kho bak lai lo te kan ruahmi zeitin dah si khawh hnga aw an ti I mah ah khan aw Pathian caah hin zei paoh a si kho timi hi mah kha tawkling le a nupi nih khan an rak kha lio caan te khan an rak hmuhmi thil um lai ti cu ka zumh. Kanmah cio vialte zong hi Pathian nih a rak kan kawh auh lio ah hin zei bantuk dirhmun khi dah kan rak si hnga? Ka chimmi kha cu zakhat ah hi zat lawng si lai. Chim ding hi tam tuk. Kha vialte kha a tampi nan ngei cio lai. Vawlei cungah keimah nakin Pathian nih an auh lio hna a chia tukmi le a ṭha lo tukmi nan rak um lai. Khakha zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi a si. Korin khua Khrihfabu umtuning hi maw nihin Khrihfabu i zohchunh hna lai u cih. Mah cu vun chim ta ka duh ngai Bible kan rel tikah hin Korin khua Khrihfabu an tuahmi paoh hi Bible a um ti tuah hnik kan i tim cu. Khah maw nan vun thleidan thiam ding ah ka duh ngaingai Bible conference lio a si caah Bible ah a um pat ti hi tuah phung a si lo ti hi chim ka duh. Bible nih Korin khua Khrihfabu i an tuahmi Paul nih tuah hlah u tihin tihin a si awk dawkaw a si ti Paul nih a cawnpiakmi hna tu kha nihin Khrihfabu nih kan tuah awk kan zulh awk si. Korin khua ah an lam pat te va lam awk si lo. Korin khua ah khi an ṭhu pat te kan ṭhut awk si lo. Korin khua ah Khrihfabu an dir pat te kan dir awk a si lo. Ka chim duhmi nan evangelist holh cun nan bemh lai te ka zumh. Korin khua Khrihfabu nih an tuahmi kha kannih caah zulh ding ti si loin Korin khua Khrihfabu sin i Paul nih a cawnpiakmi hna hitin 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 dawkaw a si awk a si a timi hna zawn tu khi nihin Khrihfabu nih kan i lak dingmi a si ti zong hi vun chim ta ka duh i a zei si hmanh ah tlangkawmnak lei ah vun kal ko u sih law pakhatnak ah tuzan ah Paul nih a kan sawmmi cu zeidah a si? Paul nih Korin khuami a ti hna bangin kanmah cio zong hi kan i thawknak kha tutan ah hin fakpin tuzan ah hin vun ruat ve hna usih tiah sawm kan duh hna. Laitlang khua phunphun in nan rak ra cio lai, nan background phunphun um cio lai i kha lio Pathian nih an kawh auh hna lio caan kha zeitik hmanh ah nan philh lo ding hi sawm kan duh hna. Kha lio caan ah khan hodah a fim ngaimi a rak um ti hi vun nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Nan lakah hin Paul nih ti hna bang ho kha dah a rak fim ngaimi nan si. Catang sang papi le cauk a thongthong in a rak rel cangmi nan um ṭung lo. Hngalhnak ti zongah kan tappi le kan coka le kan lo le kan innkar leng zei ngaingai ramkhel vawlei zong a biaknak vawlei zong a vawlei cung theih hngalhnak zong ah kan relmi le kan hngalhmi ngaingai a rak um ṭung lo. Nihin ni ah hi tlukin Pathian nih hi dirhmun ah an chiahmi hna hi zeitluk in dah sunlawi ti hi a thar in ruat ṭhan u tiah kan sawm hna. Ahodah thil a ti kho ngaimi rak um? Mi nih bawmh le zulhchom hau lawng te pei nan rak si ko kha. America nan phak ka zong kha ruat hmanh u. Mi nih bawmhchom hau lawng te, zulhchom hau lawng te kan si. Zatlang zong ah mi a hip kho ngaimi hodah um? Zei ngaingai kan rak um lo cu. Ahodah miphun sang mirum chungkhar in a chuakmi um? Lothlo thingphor kuli lek chom in aa cawmmi hna nih hrinsormi cu hna chungin a chuak a semmi lawngte dahkaw kan si ko. A zeite khi dah nihin ni US Laimi Khrihfa nih hin kanmah te hna nih hin zei khi dah kan va i porhlawt le kan ruam kan i kaipi len ti hi cucu pakhatnak ah Paul nih a vun kan sawm ve mi si rua ti hin ka ruah ko. Pahnihnak ah nihin kan dirhmun cu tluk zeihmanh a rak si lomi lo thlo thingphor kuli lekfa zatlang zongah ho nih zei a rak rel lomi biaknak lei zongah ho nih zei rel lomi ramkhel vawlei zongah ho nih zei rel lomi vawleicung fimthiamnak le carelnak le theihhngalhnak zongah hohmanh nih zei a rel lomi nihin ni ah Pathian nih a kan thim i a kan auh i hi vialte hna biakinn a kan chuahmi hi hi nih a langhtermi cu Paul nih a chimmi cu aw vawlei ṭhawnnak in vawlei mit in vawlei fimnak in vawlei hngalhnak sawhsawh in bantukin Pathian nih rian a ṭuan lo hi ta ti hi dakaw kanmah lila hi dakaw cu biatak tehte kan si cu. Pathian nih a kan kawhauhnak hi tuzan bantuk i ICBC Khrihfabu Indianapolis i hi tluk i khua kan sakmi hi kan harnak tampi ko lai eh. Ngandam lonak nih denmi kan tam lai, thih lonak nih a denmi zong kan um ko lai. Vawlei cungah thil phunphun hi kan ton ko lai i vawlei kan nun chung paohpaoh cu nihin ah kan chimmi a tlingmi khamhnak kan phanh hlan chung paohpaoh cu glorification Pathian nih a sunparnak a kan hrawmh cikcek hlan paoh cu a cang dingmi a si ko. Zei a si hmanh ah Pathian nih hi tluk dirhmun ah a kan chiahmi hi zeidah kanmah nih porhlawt ding kan ngeih? Hi zawn balte ah ralrin ding pakhat cu vun chim ta ka duh ko. Paul nih mirum thil ti kho, mifim, miphun sang a timi hna hi zei bantuk dah an si kan ti si ahcun a rum ngai ṭung, a fim ngai ṭung, tangka a ngei ngai ṭung, thil a ti kho ngai ṭung nain vailamtah cung Jesuh Khrih thihnak thawngṭha zei ah a rel lomi, hruhbia a ruatmi, a cohlang duh lomi mifim pawl, Greek mifim cathiam pawl, Judah mi khuaruat pawl, vai ah khi hmelchunhnak uar tukmi hna pawl, Jesuh Khrih vailam cung thihnak cohlan a duh lomi pawl hna kha cucu Paul nih a chim duhmi hna a si ti tu cu Khrihfabu nih kan philh lo dingah biapi ngaingai. Cucu maw i lak riangmang in nihin ah Pathian bia hngalh duh ruangah Baibal sianginn ah kum saupi mit zong rawk dihlak, thluak zong lu zong kawng dihlak, lo mai cal ngau dihlak in kum hra kum 15 kum 20 keimah hmanh kum 15 ka um cang cu Baibal sianginn ah. Mah cucu i he ti rian a ṭuan i Khrihfabu ah he ti kan retheihnak vialte aa phorhmi kan u le kan pa le ca a thiammi hna, a fimmi hna, thlarau ti le rawl a kan pemi hna ti hnawhnak a maw hi Baibal hi hmang sual lai ciu. Hla zong a maw khuazei maw tiah nan pastor pa hmualphoh ruah ti phungsan in nan sak sual si ahcun nan i palh cikcek i Paul nih a chim duhmi zong hi nan nganh dih i nan vawlei taksa nunnak ca zongah a ṭha lo i nan thlarau ca zongah a ṭhathnemnak um lo ti hi vun chim ka duh. Mifim cathiam thil ti kho a timi hna kai a mawhchiatmi hna hi Jesuh Khrih vailam cung thihnak thawngṭha zei ah a rel lo i hruh bia cu te hna cu a timi hna pawl tu khi a chim duhmi hna a si. Cucaah cun na sifah tuk buin kha bantuk tu ah khan nangmah tu khan aa tel kho i hi zawn na rel tikah hin midang mifim cathiam hna kan pa le kan u le hna pawl kha mitthlam a va cuanter len si loin nangmah le keimah zei a si lomi tete Pathian nih a kan kawh i a kan hman timi lei tu in rel dingmi Baibal cacang a si ti kha ka hin pahnihnak ah vun sawm thazaang pek kan duhmi hna si. Pathumnak ah Pathian nih cuti a tuah cu zeicah dah si? Cu a tuahmi vialte nih aa tinhmi cu ahohmanh nih kan i porhlawt khawh lonak hnga ding caah a si tiah Paul nih a ti. Kan khamhnak kong zongah amah tunai ah chim cu mu kan fimnak kong zongah amah amah loin kan fim kho lo cu. Kan fimnak kong zongah amah a si. Zeicah amah cu fimnak a si. Kan thiannak kong zongah amah, kan luatnak kong zongah amah. Cuti si ahcun nang le kei nih zeidah kan i porhlawt ding um? Porhlawtpi ding le ruam i kaipi ding pakhat hmanh kan ngei lo ti hi ka hin a kan chimhmi si. Cucaah zum lotu hna sinah thawngṭha kan chim tikah zeidah kan chim? Pathian fuh ding ah hin na fim hmasa a hau lo, na ṭhawn hmasa a hau lo, na tlin hmasa a hau lo. Si lo mei? San na tlaih lo bu te, mi chambau ngai na si bu tein, na ṭiat ṭum lo bu tein, na derthawm bu tein chambaunak tam tuk na ngeih bu te hin Jesuh Khrih hi cohlang law a tlingmi Jesuh Khrih nih an tlinter lai ti khi dakaw zum lotu hna sinah kan chim dingmi thawngṭha si cu. Nan Paul nih zumtu hna sinah thawngṭha chim vemi cu zeidah si? A zuamcawh vemi hna cu nangmah le nangmah naa porhlawtnak kha ngol cang si lo mei? Na fimnak, na thiamnak, na hlawhtlinnak thlarau lei i he kei cu thlarau mi ka si tiah thlarau lei naa uanthlarnak te hna tiang zong kha cucu Paul nih hin kaltak cang. Khrih lawnglawng hi dakaw na fimnak a si ko. Khrih lawnglawng hi dakaw na dinnak a si ko. Khrih lawnglawng hi dakaw na thiannak a si. Khrih lawnglawng hi dakaw na luatnak, na khamhnak a si. Cucaah cun a donghnak ah cun nangmah le keimah nih hin zeihmanh porhlawtpi awk kan ngei lo ti hi tuzan ah Paul nih Korin khuami Khrihfabu sin a rak chimmi hi kannih ICBC Khrihfabu le tuchan vawleicung Khrihfabu kan sin zongah hin a chimmi a si ko rua tiah ka ruah i cucu a ṭhami um si ahcun Bawipa sunparnak caah siseh law a rami vialte siseh online in a kan pumhpimi a kan telpimi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.